الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم من العائدين والفائزين المقبولين. أما بعد. Sedeweq tiang hormati muliakan dane sahibul majlis, akhinal kiram al mukarram, Al Ustaz Ahmad Zulkarnain Arifin, S.Ag. Mudah-mudahan beliau senantiasa dalam naungan lindungan Deside Allah. Amin. Mudah-mudahan beliau tekican sehat eleq segala penyakit, dan mudah-mudahan teangkat siq Deside Allah. Mudah-mudahan panjang umur, berkah fi taatillah. Mudah-mudahan beliau segala hajat tekabulang siq Deside Allah, tepemuraq siq Deside Allah. Amin ya rabbal. Dane al mukarram, akhinal kiram al mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Mulyadi Mustajab, hafizahullahu taala, mudah-mudahan beliau juga guru pelungguh tiang, kita doakan sama-sama. Mudah-mudahan beliau tekican sehat wal afiah, panjang umur fi taatillah. Segala hajat beliau juga mudah-mudahan telancarang, temudaang isiq Deside Allah. Amin ya rabbal. Dane-dane pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, singkatnya hadirin hadirat muslimin muslimat, jamaah bini laki, hafizani wa iyyakumullahu taala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Sepertama, ndaweg ngiring raga sami pelungguh tiang yaq ngelungsur kalimat syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Eleq embe dalam kesempatan siang menjelang sore, pelungguh tiang masih tekican irup, masih tekican ngadeg leq bawon dunia Deside Allah. Lebih-lebih nikmat sehat, nikmat sempat masih tican pelungguh tiang, sehingga alhamdulillah, eleq kebian niki pelungguh tiang masih bisa polih hadir, polih rauh eleq taoq saq mulie niki. Setelah sekian lama pelungguh tiang, napi aran niki, lalo mudik, lalo silaturahim, lalo halal bihalal tipaq keluarga, semeton jari, tetangga, kerabat, handai toladan. Alhamdulillah, pelungguh tiang kembali berkumpul eleq sopoq taoq saq mulie, eleq taoq sopoq saq teagungan, saq tesebut isiq baginda Nabi adalah taman-taman daripada surga. Alhamdulillah. Mudah-mudahan entan saq pelungguh tiang ngiring istiqomah, terus pelungguh tiang dibimbing dari jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan pelungguh tiang dibimbing dari jalan yang lurus, jalannya para nabi, jalannya para rasul, jalannya para aulia, para syuhada, para sahabat, dan jalannya para ulama yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Ibu, Ibu, sehat? Araq tedem? Araq tedem apa ndeq? Mun araq tedem jaq suruh noleq, bait galang. Demam saq betelusur, beselanggah, ibu bapak silaq. Mbe jaq entan mere sidapen. Mbe jaq entan maiq idapen, nggih. Pokok ndeq tedem doang, bareh salaq paham. Saq kedue, ndawek ngiring pelungguh tiang, yat bareng-bareng sampaikan salawat dan salam atas Nabi pelungguh tiang, Nabi mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliaulah menjadi pemimpin terbaik, menjadi manusia terbaik, menjadi manusia yang paling baik akhlaknya, manusia yang paling sempurna ibadahnya, manusia yang tidak punya dosa dan noda sedikit pun. Beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pantas beliau itu disebut menjadi uswah, contoh suri tauladan yang baik yang patut kita ikuti bersama. Mudah-mudahan lemaq leq jelo kiamat pelungguh tiang poleh syafaat. Amin ya rabbal. Suatu ketika di Madinah, pada saat itu musim kepanasan. Keluarlah seorang manusia, keluarlah seseorang dari rumahnya, kemudian berlari kecil-kecil. Araq sopoq dengan sugul eleq pegedengan, pelai adeng-adeng, dan pelai lumbar tu masjid tipaqan. Masjid saq araq eleq Madinah. Tiada lain, beliau itu adalah Abu Bakar As-Siddiq, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian jelang beberapa waktu, keluarlah salah seorang lagi dari rumahnya, berlari-lari kecil menuju ke masjid. Tidak ada lain selain sahabat Nabi Umar bin Khattab. Kemudian beliau saling tanya, "Wahai Abu Bakar, yam kembe jok masjid, yam kembe jok niki di siang-siang hari, di saat terik matahari sedang panas?" Napi jawaban Abu Bakar? "Wahai Umar, tebale tiang anu lapaq. Ndeq naraq yaq kelor, ndeq naraq yaq daran," besen beliau. "Yaq pok pelai jok masjid, daripada kian ndaraq keporoq tebale, lebih baik jok masjid iktikaf, baca tasbih, baca istighfar." "Side te nyikem kembe, wahai Umar?" basen Abu Bakar. "Tiang masih meno, lapah ke masih," basen Umar. "Ndeq naraq pengaken tebale seno. Yaq pok kepelai jok masjid seni, daripada kiaq momot-momot leq bale, daripada kiaq tukul-tukul lapah leq bale, lebih baik ke jok masjid. Mauq ke tasbih, mauq ke iktikaf, mauq ke zikir eleq masjid." Jelang beberapa waktu, keluarlah seorang lagi dari rumahnya, yang waktu itu beliau jalan di padang pasir, beliau jalan di bawah terik matahari, tetapi awan mengelilingi beliau. Masya Allah. Nggih. Embe saq lumbar beliau, tadang isiq awan, tatas isiq awan. Ie jari atep. Ndeq tebeng panas beliau. Siapa itu? Tidak ada lain adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiri lain beliau lumbar, kiri lain awan. Kanan lain beliau, kanan lain awan. Ndeq tebeng panas. Niki kemuliaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan basen sopoq riwayat, Nabi niki embeken doang, ibu bapak, tekusen. Onsengen niki maraq permata siq indahan. Muq siq sengehen kalah isiq kesengeh kasturi. Ie kesengeh embeken beliau nu, tekusen beliau. Coba pelungguh tiang silaq. Kelah keletek jam 11 siang. Nggih. Pelungguh kelah keletek jam 11 kejelo. Wangkah mambun kasturi, wah bih palang batur siq ambune. Lamun Nabi lain, bahkan beliau sekedar embeken doang niki netes eleq awak maraq mutiara. Allah, niki ruen sopoq dengan mulia. Sai-sai bau sermin awak Rasulullah, sai bau sermin siruk awak Rasulullah, sai bau siruk iman gading Rasulullah, maka dengan seno wajib neq tame surga. Masya Allah. Ya ampun, laeq ibu bapak, ingken saq menjelang yaq wafat Rasulullah, ingken sakit sungkan beliau. Pas naraq idapan sehat, araq idapan mampu, beliau mun lumbar jok masjid. Jaman lumbar jok masjid, mun kurang selapuq sahabat, mun pidato beliau terakhir. Napi base, "Wahai sahabat-sahabatku, wahai umat-umatku, kari seberaq, kari seberaq aku yaq bedait kance Deside Allah." Base Nabi Muhammad, mulai sedih sahabat selapuq bahwa Rasulullah kari seberaq yaq tepanggil. Muq sendeq keman, base Nabi, sendeq keman yaq mate, sendeq keman yaq tecabut nyawe, sendeq keman yaq berhadapan kance Allah, silaq jamaah, silaq sahabat, ande naraq utang, ande naraq salaq, ande naraq dose saq wah liwat, saq mele balas dendam, saq mele bebalas nani, silaq bae. Ikhlas ke basen beliau. Adin ndeq araq jari perkare kelemaq to Deside Allah. Napi basen sahabat, "Ya Rasulullah, pelungguh ndeq naraq salaq ndeq tiang. Malah tiang yaq lueq salaq jok pelungguh. Pelungguh manusia mulia ndeq naraq salaq, ya Rasulullah." Napi basen sopoq sahabat, angkat ime. Nggih, mun angkat ime si sopoq sahabat sen. "Tiang, ya Rasulullah," base. "Tiang to naraq utang. Tiang to muah salaq laeq, ya Rasulullah." "Tunas ape salaq?" "Laeq nyingke tiaq lalo perang. Muq pas tetunggang jaran, tunggang unte. Mun pecut unte senu laguq ndeq unte bakat, tiang bakat, ya Rasulullah. Tiang ye bakat, Rasulullah," base. "Bungkak waktu nu bakat. Mun nani yaq balas dendam, ya Rasulullah, yaq kenuntut nani, laeq soal naku mem cebet." Mun napi basen Rasulullah? "Oh, lamun ie lantaran maq ikhlas, ie lantaran kaq ndeq berutang, ie lantaran maq maapang, siep kaku yaq tebales, siep kaku yaq tempuk," basen Baginda Nabi. Mun perentah sahabat, mun perentah Bilal lalo bait pecut. "Eh, Bilal, baitang ke pecut senu maeh. An balas dendam ruen ni sopoq sahabat salaq kepirang." Demen lalo bait pecut tentu leq gedengan. Bedait si bijen Siti Fatimah. Napi base Siti Fatimah, "Maeh pebait ke pecut saq tedalem saq paling beleq." "Ajari apaq?" "Araq no sopoq sahabat mele balas dendam jok Rasulullah yaq nempuken. Laeq sengaq wah bakat nie masih." Napi basen Siti Fatimah? "Eh, Bilal, kemai angen aran yaq empuk amaq abah. Beliau nu nangken sakit nyiken sungkan. Lamun naq mele balas dendam jok abah, aku wah aneh siep aku sebagai anak. Aku yaq nempuk," basen Siti Fatimah bele dengan toaq. Napi base Rasulullah, "Eh, anak ke putri Siti Fatimah, ini antare dose kaku kance dose ni. Ini urusan kaku kance nie, ndeq naraq kanggo ikut campur. Nikilah penyebab pelungguh tiang dose senu ndeq bau tewakilang isiq dengan. Ndeq bau tewakilang dose." Muq pas demen sugul Bilal jauq pecut, napi base ngadang Abu Bakar. "Eh, mun maq mele empuk Rasulullah bebalas, aku empuk," base. Masya Allah. "Aku siep kaq bele Rasulullah." Begitupun jawaban Rasulullah, "Ini antara urusan aku dengan dia." Sampai leq julun jamaah mun tebeng pecut niki, pas sere maju, sere maju, "Bukaq takom, ya Rasulullah. Bukaq pakaian, sengaq laeq ie entang kaku nu nyikek bakat nu, ndeq bekelambi." Mun bukaq pakaian si Rasulullah, Masya Allah, memancar cahaya, memancar keluar bau harum badan Rasulullah. Mun lepas pecut senu si sahabat saq mele ngempuk baruq, langsung kapung Rasulullah, langsung siruk poset Rasulullah. Napi basen, "Ya Rasulullah, sai yaq tege balas dendam, sai yaq tege empuk pelungguh manusia mulia, manusia agung, manusia paling sempurna akhlaknya. Sediah ke baruq, ya Rasulullah, sengaje ke baruq, ya Rasulullah, adeq saq mauq kapung, adeq saq mauq sirukem, adeq saq mauq ambu ambun awakem." Napi basen Rasulullah, "Wahai sahabat, lamun mele sermin ahli surga, lamun mele serioq ahli surga, inilah ahli surga." Masya Allah, sekedar bermodal cium badan Rasulullah, sekedar cinta kepada Rasulullah, langsung divonis oleh baginda Nabi menjadi ahli surga. Inilah dalil, ibu bapak. Dalil bahwa bije-bije santri-santri niki saq siruq iman guru. Sengaq kembeq barokahnya guru seno mun harepang. Ya ampun, mun araq murid salam iman guru, mun balik belah, mun siruq niki dalam rangka untuk mengambil barokah. Sengaq araq aliran-aliran mangkin haram-haram, bid'ah, ndeqn kanggo, sesat, salam kance guru, mut siruq iman, unin aliran seno. Nah, inilah dalil kuat bahwa siapa yang mencium tangan ulama, siapa yang pernah sampai bersentuhan dengan tangannya ulama, maka al ulama ini termasuk pewaris para nabi. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ane ndeq jaq wah mauq bedait kance Nabi pelungguh tiang, ndeq tuah mauq besalam kance Nabi, laguq mangkin araq jari pengendiq Nabi, jari pewaris Nabi adalah ulama, guru-guru pelungguh tiang saq ajah. Maka oleh sebab niki muliaang guru, hormati guru. Ndeq guru seno pelungguh tiang yang hormat, laguq entan saq wah ajah ilmu agama. Enggaq saq ajah ibu bapak cara sembahyang, cara bersuci, cara istinja adalah ulama. Wah entajah siq kepala desa minaq. Wah entajah siq gubernur. Wah entajah siq bupati. Nggih. Dakaq menu lamun bupati dateng jaq, ya Allah. Jeker lupaq bendang entan laun siq cemoh bupati dateng. Araq tu DPR senu dateng jok bale naq betemui. Selapuq siq seneng, coba tuan guru dateng janu biase-biase entan tu bale. Naudzubillah, summa naudzubillah. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, sedikit tiang sampeang. Mangkin pelungguh tiang, nggih, wah taq selesai gaweq puase wiq sebulan penuh. Mangkin araq teparan aran halal bihalal. Saq tesebut isiq dengan Indonesia halal biha istihlal. Nggih. Napi maksud niki? Pelungguh tiang, nggih, setelah melaksanakan ibadah puasa, setelah melaksanakan ibadah yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala, perlu pelungguh tiang kerisaq hubungan kance manusia. Nah, ya ampun araq teparan aran halal bihalal, saling maaf memaafkan. Ndeqman sempurna puasa, ndeqman teterimaq puasa, ndeqman bagus puasa, lamun ndeqman bagus kanca sesama manusia. Nah, ya ampun halal bihalal, lalu lahir batin. Nggih, ngelining seminggu-minggu. Masih araq waktu pelungguh tiang mangkin untuk minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Araq kesempatan. Nah, ya ampun terus araq aran lebaran topat. Nggih. Araq wah lebaran te, Ibu? Araq piaq topat? Nggih. Laguq syukur pelungguh tiang. Tiang wiq lebaran topat tu Tanaq Beaq, Pemepek, Batu Keliang Utara, tu tengaji, ye lain tie, ye lain telalu. Napi aran niki lebaran topat. Araq saq hadir jok majelis, araq saq lalo jok pante, araq saq lalo jok dengan pemandian, nggih, kolam-kolam, araq saq lalo jok taman, berbagai macam cara orang merayakan lebaran topat. Laguq araq masih, Ibu Bapak. Ndeq lebaran topat doang. Lalo sante jok pante, lalo sante jok kolam renang, lalo sante jok taman-taman. Tu leq bawaq pandan nu, ye taoq belah topat. Wikan, Ibu. Lebaran topat, jauq beraye. Mbe lentaq lebaran lemaq aru dindaku ngene, sayangku. Tu leq Pante Pink ngene. Lalo jok Pante Pink, lampaq-lampaq kiri timur, bat lauq daye, lain boyaq dengan sesepi. Tu leq bawaq pandan senu taoq, iye toq belah topat. Pelungguh tiang jatuh balik tu belah topat, Ibu, nggih. Jari lebaran topat niki araq makne, Ibu. Nggih. Lamun taq boyaq leq kitab, jaq ndeq naraq aran lebaran topat. Cuma dengan toaq laeq, guru-guru pelungguh tiang laeq, tenameang lebaran topat seno, maknen adalah pelungguh tiang adeq kerisaq hubungan kance Allah, adeq kerisaq hubungan kance manusie. Pire talin topat, inaq? Pire talin topat? Due. Lamun piaq topat, inaq, lamun sekeq doang tali muq mantu, iniq jari ape ndeq? Ndeq niniq. Harus seduaqn topat seno tantu tali napun jari topat. Meno masih mangkin, ndeq tiniq jari manusie, ndeq tiniq jari dengan sempurne, ndeq tiniq jari dengan solah, lamun taq masih araq tali tesekeq ndeqman, tali mbe, tali silaturrahim. Mangkin ibadah doang ibu, sembahyang doang purun, laguq segobok-gobok kance ndeq bekewaq. Allah. Ndeq meman jari manusie saq solah. Ndeq meman iniq jari topat, lamun maq ndeqman jagaq hubungan sesama manusie. Ie maknen tali topat saq due baruq. Lamun sekeq doang yaq mantu mangkin ndeq niniq jari topat. Lamun sekeq doang at gaweq mangkin pacu ibadah doang, laguq lueq kance ndeq bekewaq, lueq kance ndeq nyambung silaturahim. Maka ndeq niniq jari manusie, ndeq niniq jari topat. Lamun sekeq doang yaq mantu, harus seduaq. Ye pun napi manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Rugi timaq jaq jari tuan guru, rugi timaq jaq jari ulama, rugi timaq jaq jari pegawai dan seterusnya. Apapun jari merugi, ainama suqifu, embe-embe taoqm. Madrasah taoq merugi, sekolah taoq merugi, masjid taoq merugi, majelis taoq merugi, peken apalagi, hotel apalagi, illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Kecuali dengan saq ndeq rugi adalah masjid taoqn araq, madrasah taoqn araq, laguq ndeq lupaq ruen kewajiban saq lain. Adeqn solah seduaq. Hubungan kance Allah solah, hubungan kance manusie, mbe kenen niki? Maraq topat saq baruq. Harus tetarik seduaq, tantu seduaq nampun jari topat. Muq mangkin araq jamaah beketuan, kembeqn bebucu empat. Due tali topat seno bebucu empat. Nah, lamun tuah ada dalam diri manusia seno, solah hubungan kance Allah, solah nilai ibadah kepada Allah, solah sesama manusia, maka wajib di dalam diri manusia, di dalam tiang pelungguh sami harus tebedoe sifat saq empat. Adeq sempurne jari manusie, adeq solah jari manusie, harus tebedoe sifat saq empat. Embe saq empat? Syariat, tarekat, hakikat. Araq doang kenen topat seno. Nah, lamun tuah solah ibadah nilai teleq Deside Allah, solah kance manusie ibu bapak, insya Allah pelungguh tiang yaq jari dengan solah. Jari topat lamun kenaq entan mantu seduaq. Makanya, nggih, lamun tuah selesai ngaji, selesai dakwah, nggih, gaweq kewajiban saq araq eleq keluarge. Napi jari kewajiban? Memberikan nafkah kepada istri dan anak. Ini ngaji doang purun. Seninana kelapah tu bale mun bilin sebulan-bulan. Jadi harus seimbang seduaq. Wajib soal. Wajib pelungguh tiang yaq memberikan nafkah kepada anak dan istri. Harus solah seduaq ibu bapak nggih. Nah, iye maknen ampun terimaq puase, ampun solah puase saq sebulan penuh. Adeq saq solah hubungan kance Allah, solah hubungan kance manusie. manusia. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu akbar wala haula wala illa billahil aliyil azim. Maha suci segala puji bagi Allah, tiada Tuhan Allah Maha Besar, tiada daya dan tiada upaya melainkan Allah yang Maha Esa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan pelungguh tiang mauq ridhen Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sengaq ie yat boyaq, inaq. Nggih. Ie yat boyaq. Timaq paran diriq kuat ibadah, timaq paran diriq kuat besedekah, timaq paran diriq kuat ngaji. Laguq belum tentu teredaqang isiq Deside Allah. Laguq pelungguh tiang teharusang, teanjurang selalu berbaik sangka kepada Allah. Tiang kan endah kemampu ngaji maraq meni, bedengah ndeq tao, paham ndeq ini, nggih, enggaq endah tao ngaji, nyelepoq-lepoq maraq meni. Mudah-mudahan berkat ruen taksaq ngaji maraq meni, yaq mauq ampunan ridhen Allah Ta'ala. Ye, unit nunas ibu bapak, nggih, ndeq jaq tao maraq dengan alim, ndeq jaq tao maraq dengan lueq entan tue sembahyang malem, nggih. Lueq dengan entan sembahyang puase sunnah, puase Syawal. Laguq dendeq remehan dengan saq ndeq puase. Ini ape ni, sai suruh, padahal nie nyampeang tuan guru sedie, ndeq puase Syawal uni. Nggih, laguq ndeq taon dengan ndeq jage puase Syawal, laguq sembahyang tahajud ndeq adeq saq ndeq tao siq pelungguh. Nggih. Ndeq jage puase sunat Syawal beliau, laguq dengan sedekah bilang jelo begerepes. Ndeq jage tao puase sunah dengan seno, laguq sembahyang tahajud, sembahyang duha bilang malem ndeq tedem. Pelungguh tiang ndeq tao. Tedem mele ingga sise, meleng-meleng bi subuh. Ndeq remehan dengan saq gaweq puase. Nggih. Oh, nie jaq puase, nu aneh, enggaq taon gaweq jage sembahyang malem ndeq tao. Artinya napi? Dendeq pandang dengan sesuai dengan apa yang kita lihat. Karena kita tidak tahu apa yang dilakukan di dalamnya. Saget dengan secara teduk-teduk entan. Ia pun pelungguh tiang selalu berbaik sangka. Dendeq tesaq tutuq laluq. Nggih, dendeq saq tutuq laluq, yakni laeq dengan, ndeq berhak. Nggih. Ndeq berhak timaq lengeq ruen dengan seno bareh laguq ndeq taon. Tu dalem malem jage dengan ton bermunajat. Mung kejelo janu biase doang ruen, nggih. Nah, inilah yang membedakan pelungguh tiang adalah amal ibadah. Laguq batur maraq basen beliau saq baruq. Lueqan, wah sede atin mangkin. Nggih, sede atin. Zaharal fasadu fil barri wal bahri. telah tampak kerusakan di daratan dan di lautan. Nah, araq basen ulama tetafsiran siq ulama saq lain, ndeq darat kance lautan basen. Yang dimaksud laguq elaq kance ate wah side manusie. Elaq senu ie darat, ate senu ie lautan. Atau baliken, ate senu ie darat, lautan manusia, lautan senu elaq manusia. Lamun side lautan kance daratan, maka tunggu kiamat akan terjadi. Tunggu Allah akan marah, laut akan naik, gunung akan meletus. Niki lamun ulama saq lain. Laguq ulama saq lain, tafsir ulama saq lain, araq saq bebase kene manusie akhir zaman, manusie mangkin, wah side elaqan kance ate. Mbe kenen side elaq kance ate? Lamun elaq sakit inaq silaq. Lamun elaq am sakit, elaq ladeng nggih. Base kasar baruq elaq am. Base halus ya ladeng, base Arab lisan. Lamun elaq tuah sakit ibu bapak, berembe-rembe kemaiq kanduq, an manuk panggang, an napi jage aran tu julu, lamun elaq sakit maiq nape ndeq? Ndeq maiq. Pade masih mun ate sakit. Berembe-rembe kesolah pegawean batur, nyak bangun majelis taklim, yan bangun madrasah, yan bangun masjid, lamun sakit atin batur senu, timaq jaq nike bangun masjid, tetep maq nilai teleng lenge. Tetep maq teraos leng. Iya, ya ampun, solah sit solah tat teraos. Apalagi naq lenge, kembe sengaq atin manusie senu wah side. Batur bekecopong bagus-bagus, aruh adeq saq tajum-ajum, tie lalu-lalu juk ngaji, pacu lalu. Meni nelaqan. Inaqan pacu lalu bejilbab, aruh adeq saq tajum-ajum, tie saq teparan pacu, tu deket bale nu. Meni cucuk kan. Sai saq kene meno, nah. Laguq edaq nini jek, nggih. Edaq te. Sengaqan kembe ate wah side. Maraq baruq, elaq lamun wah side, berembe-rembe kemaiq kanduq, ndeq maiq tame. Laguq lamun sehat elaq te. Lamun solah elaq, ndeq naq manuk panggang, sebur aiq colet sie, polak sebie masih elaq te solah. Lamun atin manusie solah, ndeq naq engat dengan lengeq pegawean, ape unin? Ya Allah, mun dengan solah atin, engat dengan nike mabok, engat dengan nike bermaksiat, ape unin atin? Ya Allah, ande naq taubat nie, ande naq tebeng hidayah nie side-side Allah, ande naq tekican jari dengan solah. Mun ndeq solahan nie ketimbang aku, unin atin manusie solah. Laguq lamun engat dengan maksiat, dengan nike pegawean dose, lalu memponis ahli nerake, yam tame nerake kamu, yam tepanggang leq api nerake kamu, kalah-kalah nie jauq kunci nerake. No, mun solah atin manusie menu tan nilai dengan. Engat tengkanak kodeq bejoraq tu masjid, engat tengkanak kicik bejoraq leq musala. Ape unin atin? Ya Allah, nie no masih kodeq nie, lu kediqan dose ketimbang aku, aku bitoaq birambok. Mun tengat kanak kodeq bejoraq, mun tengat kanak kodeq bengel, ape unin atin manusie solah? Oh, anu masih kodeq die kediqan dose ketimbang aku. Uwi ndeqman bale kendah nie, mu masih kediq dose, masih bersih. Ketimbang aku sawah laeq irup. Ini de bau engat kanak bejoraq mele leset tunggak kimpung napa-apa batur. Allah. Mun ie paling kenaan. Ya ampun, ibu bapak, araq anak yatim paling kas masjid. Wah, dengah cerite ni, nak. Anak yatim mun bait kepeng masjid. Tober siq masyarakat tepaleq. Ngelining, bilang bangket lain teboyaq mun tedait anak yatim niki. Tegitik jeker lelah. Sin saq bait kas mas. Nabi base, "Dendeq salaqang anak yatim saq bait kepeng." Sai tesalaqang? Masyarakat due saq araq leq gubuk senu. Masyarakat saq araq leq gubuk senu, kembe madeq anak yatim lapah? Lamun ndeq mule lapah, ndeq mungkin bait kas mas. Silin masyarakat laun, kemben kanak baja ndeq naraq taek jok masjid. Kemben kanak baja ndeq naraq milu sembahyang berjamaah. Kemben kanak-kanak ndaraq milu hadir jok masjid sembahyang tarawih. Lupa saq jari dengan toaq mun siliq lamun araq kanak dah. Dindeq salaqang kanak, dindeq salaqang anak yatim, salaqang diri kita sebagai orang tua. Ini mau mati anak yatim 8 tahun ni paling apa-apaan. Coba aja mun anak yatim anu pete, lalu be sedekah, lalu be kewajiban jaga anak yatim. Mun mula besuh anak yatim senundin gemes ya bait kas masjid. Mun mula solah tadidik kanak dan mungkin nak jauh elek mas. Ampurayang ibu bapak, lueq dengan toaq saq merotes. Angkaq jaq kanak-kanak ni, ni naraq betae, kuni lupa samun tae dengan mun seranan. Bukan itu caranya kita mendidik. Jari lamun tuah solah, cara didik kanak solah tiliq remaja, solah tiliq bija jari, insya Allah rame masjid pelungguh tiang. Amin ya rabbal. Nah, nikilah yang dapat tiang sampaian ibu bapak. Artin pelungguh tiang, mun tainggas puasa mangkin, nggih, mbe cara tetaon dengan seno lulus puasa, mbe cara taon dengan seno mau sertifikat puasa, mbe cara taon dengan seno mau ijazah puasa, padahal di naraq penggita sama telawan, nggih. Coba mun teperang besiaq araq musuh mu telawan. Coba mun telalu lomba-lomba araq musuh mu telawan. Tebit piala ia tadet lulus, ia tadet menang. Lagu lamun puasa jaq sai mu melawan, sai kecen perang, diri mesaq kecen perang, nafsu tenggih. Maka mangkin cara adalah terbukti sai-sai berhasil puasa, sai-sai mau ampunan puasa sawi, siri solah bertambah ketaatannya ibadah kepada Allah. Ia tetaon dengan seno mau ampunan. Lagu lamun pade leq saq taun sawi, demen inggas puasa, malik ken bejigar, malik ken bemaksiat, malik ken bengel, jaq. Oh, deq neman mau hikmah fadilah keutamaan dengan puasa. Maka tingkatkan nilai ibadah kita, mudah-mudahan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki dewek atur tiang, tunas ampura beribu ampura. Tiang pengendika pamit, nggih. Silaturahmi jok beliau baru mau paran jaq ndaraq pengajian. Tiang kira cuma yak silaturahmi yak lahir batin. Sengaq wah ke SMS beliau. Mohon maaf lahir batin Ustazuna, atur ke tiang leq WA. Napi basen beliau harus mendatang jok Batu Rak baru kak maapa ngebasa. Bok barang jadi naraq pengajian, deman buka, nggih. Mau makan-makan baru mau dengah speaker anen ngaji aran nangan, nggih. Mutia pengendika pamit, yak langsung mangkin tiang meluncur ke Joben. Nggih. Joben, Montong Gading, Joben. Niki bija taoq Lombok Timur, nggih. Aku niki haraq nganti. Niki langsung acara mangkin halal bihalal niki leq Joben. Sampun niki dewek atur tiang, tunas ampura, mohon maaf lahir dan batin ibu bapak nggih. Saling tunas maaf, lamun araq tutur hilap bahasa, eleq laeq saq wah ntat ngaji, saq napi sabuk sampeang, araq tit hilap salaq bahasa nggih, tunas ampura beribu ampura. Mudah-mudahan ada manfaat barokah tipaq dewek pribadi, tipaq pelungguh tiang nggih. Lamun araq salaq penyampaian niki dateng eleq pribadi dewek sendiri, kekurangan kepakiran tiang sebagai manusia yang tidak pernah luput dari dosa dan salah. Nggih, sekali lagi hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.